Ma bantuk kan umnak chungah kei sizung ka umnak chung in kei cu innkhan chung ka um e a leng in kei cu innkhan chungah bantuk ka um e a leng ka chuah khawh nakhnga tiah le mah zawtnak ka dam khawh nakhnga le ka chungkhar e damnak an hmuh nakhnga lungretheih in rawl ei ka thaw lo le mitku cim lo in thla ka campiaktu mipi vialte nan cung kaa lawm tuk. Pathian cu um pe ko hna seh. Nannih zong nan damnak he mah zawtnak a dih tiang damnak le a zun lo hlawhtlinnak Pathian cu um pe ko hna seh. Nan zate cu kaa lawm. Sa. Sama ah tahan mo. Hello. ဒီမှာပြောဖို့ပြောမနော်ဟောပါကျွန်တော်ကဒီချစ်တဲ့နေအစိုးရဖွဲ့ကိုစားစီပင်သားလက်စနဲ့ဆက်မှုလုပ်မှုဝန်ကြီးဦးစောထက်ပါကျွန်တော်ချင်းလို့ပြောရင်လည်းဟိုကျွန်တော်စကားနားလည်မှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲပြောပါနော်ဆိုတော့အခု quarantine ဝင်လိုက်တဲ့21ရက်ပြည့်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်အစိုးရဖွဲ့ကလည်းဝန်တာပါတယ်ဒီလိုဟိုပေါ့ယောဂမရှိဘဲနဲ့ကိုရွာကိုကိုပြန်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်လည်းအားလုံးလည်းဝန်တာနေကြမှာပါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီကမ္ဘာကဆိုးယောဂဒီ COVID-19 က Nihin China kip in siseh, pumpak in siseh, aphuihsi in siseh, hika COVID ral dohnak hmun ah lunglawm te kan tongmi nan it cungah lunglawmhnak tampi kan ei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Le a pahnihnak ah chim ka duhmi cu media pehsah te kha pahnihnak ah von chim ta ka duh. Kan dung ah vuanci chau le hluttaw ukkatha an rat lio ah khan in acozah bawmhnak lawng nih hika kan seremnak hi a si lo i a phuihsi kip te bawmhnak thawng lawng thawng in a si tiah ka timi te kha bawmhnak thawng in a si lo timi te kha media a kal le khakha te kha zei kan ti hnga a fian lo ahcun a chimtu kanmah sinah rak kan hal deuh. Media nih a hmaan lo in bia chimmi kha media thangchiat kha um hlah seh. Media thang a chiat tawnnak hi a fiang lo media ṭial a um tawn ruangah a si ti kha media pawl sinah vei zaangfah nawl kan duh hna. Zeicatiah mah bantuk tete ai luaimi ruangah kan i remh zongah a lak ah i min chiatnak kha tam tuk kha a tang i khakha a zoh a chia ngai tiah ka ruahmi si. Cun a pahnihnak ah acozah le media a komh in chim ka duhmi cu nihin kan Lairam ah cun nan chim bantukin Tidim ram ah hmasa bik COVID-19 zawtnak rungrul a um. Pa a si. Ṭha tein ca in siseh, post in siseh, video in siseh, zei in siseh nan rak thlah ning kha a hmaan a khua nan ṭial, Tidim nan ṭial, a min nan ṭial, a hmanthlak tlawmte nan langhter. A voihnihnak ah kanmah Hakha ah kan naunu Zing Hmei Hniang nih mah bantukin a um ti tikah a myone in a khua in a min in voi tam tuk nan ṭial. Cu lawng si loin TV video in a tling cikcek in nan kan thlahpiak. Cu hnu ah pathumnak ah Thlantlang ah hrit a ngei timi a thang. A khua hmanh nan tial lo. A min cu chim lo, a khua hmanh nan langhter lo. Zei ruang ah dah kan cozah nih thleidannak nan ngeih? Hi bantuk i ṭih a nung tukmi kan thinlung kan rak i fahpi tukmi nute pakhat nih a nunnak ah thather le lungrawk in a rak um lak ah khatluk tiang in mual a rak phomi le kan Lairam chung te kan sipin ummi ceu ah minung pathum nih kan khan sakhun zeicah dah ai bang lo. Hmailei ah kan pu le pawl nih ai bang ret tein hmailei ah thleidannak rak kan ngeih piak ti hlah ti kha nawl kan duh hna. Le mah caah cun atu zong dam tein khua kan chuak lai. Pathian nih kan zaangfah seh. Kannih khua cu hrik zong a nei lo. Kanmah vialte zong nihin tiang kan dam dih. A ngaingai te kan ti ahcun in acozah phung he an kan luat. Nihin ah home quarantine zong chiah hmanh ai tlak ai tlak hmanh kan si lo. Sinain acozah nih phung kan sermi nan ti caah phung kan tlinter lai. Ti kha kanmah khua le kap in chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah hika kan naunu Zing Hoi Hniang nih COVID hrik a ngei an ti ka in khuami kan dihlak ai naihmi vialte kan lung a rawk i kan thin a phang i kan tha a ther i sihmanhsehlaw kan cozah nih quarantine ah kan in chiah hna nain tiah kan i lawm. Kan rampi kilvengtu ding le kan rampi zawtnak kham khawhnak hnga ding caah hi rian cu a hmaan tuk kan ti i lunglawm tein kan rak kai dih hna. Mah lawng si loin acozah nih rak kawlmi lawng hmanh si loin kanmah kan khua in minung pali cozah nih lak lomi kei zong a kut ka tlai ve tiin amah te bak in kan ram le kan miphun caah keimah an ṭhat lonak a chuak sual lai maw tiin kan kut chung in minung pali kan an rak ra. Haiphai in minung pahnih cozah nih a hngalh lomi kannih zong a inn te ah kan rak lut ve. Cucaah cun kan si sual lai tiin ralrinnak tlamtling te he hika minung pahnih an dihlak mah tein a rami minung paruk kan si. Cu minung paruk cu tiang cun in kan khua le kan ram nih kan peng le kan ram kan miphun a ṭhanchonak le a damnak hnga ding tiang ah tha kan rak pek. Le a hrik voikhatnak von check tikah kan tha a nuam tuk i kan hna a ngam tuk i kan i lawm tuk ning hi kan hna a ngam tuk kan i lawm tuk. Le cucu ruang ah cun in nihin ah a rami a ṭhan ah kip in siseh, pumpak in siseh, a phuihsi in siseh, law a bu in siseh, a rami vialte zong nan rak i lawm tuk cio, kanmah nak hmanh in nan i lawm deuh rua tiah ka ruah. Zeicahtiah ahohmanh nih chuntu kan nei lo ti kha cu nanmah zong kanmah zong kan i lawm dih cio ko ti kha cu chim hau lo ka si, kan i lawm tuk. Le mah caah cun in a zei kan ti hnga, hmailei ah pakhat le pakhat thleidannak um hlah seh. Pathian nih kan zaangfah seh, kan naunu Zing Hoi nih a voikhatnak ah thlet a ngei ti lih si. Zeicahtiah Malaysia a ratnak in Hakha phat a chonhmi pakhat hmanh um lo. Tuluk ram i a ratnak in a chonhmi pakhat hmanh um lo. Tidim pa voikhatnak a ra pazin dah chawnh. Eh, atu Thantlang ah Thantlang pa cu mi cu a chawnh lo kho men, zeicahtiah ramdang Malaysia a ratnak in Rangoon in ti in a cozah nih ṭawan a lak tikah a kilven tikah chawnh lo um kho men. Kannih cu ahohmanh nih kilven lo tein kan khua in Hakha tiang a phak hnu ah chawnhmi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun COVID hrik cu ram zakip nih Cianmayi nih nan thanh, media in nan thanh, zeizong tein nan thanh tikah chawnh a fawi bik cem. Cucaah cun kut hmanh a tlai hlah u tiah nan kan ti i a pawng ṭhumi pakhat zong hi tiah hrik chawnhmi um lo. A sin i hmun khat te it timi zong pakhat hmanh chawnh um lo. A nu le a pa na dam maw tiah an i kup i an i rek i mitthli tla an an i hnam lenmi zong ah chawnhmi um lo. A pa hna cu khuhhrin neimi si, zinghoi hniang hi ti si ahcun a pa hi zeitindah a thih lai tiah kan zoh. Nihin ni tiang ah cu tluk khuhhrin a neimi zong cu ai chawnh lo. Cucaah cun hi rianṭuannak hi lih bak a si ti kha cu fiang tein kan chim ngam. Hi sihmanhsehlaw a va si cangmi kong ah cozah thangchiatnak pakhat hmanh um lo. Ralrinnak kha si ning kan kilven piaknak kha kan i lawm. Kan i lawmh bantukin kan zulh ve. Cucaah cunin a donghnak ah hmailei ah cunin hi bantuk in thleidannak um lo tein ai rualran tein a kal khawhnak hnga ding ah media zong nih biapek zong si loin a tling lomi zong si lo chaphlei zong si loin a ningcang tein a fiang lomi paoh cu a fian khawhnak hnga ding te kha hal in thawng i thanh seh, media zong a min ṭha seh, cozah zong a min ṭha seh ti kha chim ka duhmi si. Kanmah bawmtu a phoihsi kip le a bu kip in siseh, pumpak in siseh, a kan bawmtu kong ah nihin ah hin zeihmanh ka chim rih lai lo. Chimnak caan cu a um te lai i khakha cu khuiti paoh in thawng zong kan i thanh te lai. A kan bawmtu a kap kip tein a cozah in siseh, khuika a kan bawmtu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan hna ngam tuk nihin ah cozah he mipi he kanmah hika chungah ummi he hmun khat te ah COVID ral kan dohnak ah teinak kan hmu. Lunglawm tein teinak kan hmuh cang caah thaizing kip tu in inn i quarantine kan um tik zongah kan ṭih piak hlah u. Kannih cu kan ṭih lo. Vawlei cung ah thawng voi tam tuk nen kan thanh i quarantine hrik a ngeimi nih hi COVID hrik a ngeimi hi mino le thazaang ṭhawngmi caah an thi lo ti kha voi tam tuk nen kan chim. Mizawmi le tarchia lawng an thi ti an kan chim. Ṭih ding pakhat zong um lo. Sihmanhsehlaw i chawnh lo dingmi ralrinnak tu kha cu a biapi bak nan kan thanhmi ah a hmaan tuk kan cohlan. Le mah caah cun kannih cu kan ram ral kan ral dohnak a tlam a tling kan tei. Hmailei zong ah hi bantuk tein ral doh ṭi khawh ding le ai khat ai rual tein kan doh ṭi khawh zungzal ding ah a hlei tein thazaang rak kan pek piak chin lengmang ko ti kha von chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Kanmah lawnglawng awk ṭha fawn lo. Zingka in cawnmi lam kha Christmas ah nan lan te le maw? Aza ca aza aza. Ha. Kal cang kal cang he. Sau tuk kan cang ha. Eh. cang.